yangu itazuma mpaka mini watu kubira Lilian, enda na huyu jamaa. Ingia nyinyi wawili. Tigakorera abamito natororane rema tigakorera abamito natogerane
Nishikilie miguu.
masoya. Evi.
nari kubasaba bari muri magaria tugere bire mbirega muri karansa bari muri mataria ikigo cya rugora iga tuyikaransamo bire mbirega chairman kiraiga ikigo cya muri karansa bire mbirega iga to chago parugara iga to karase aiga ripadi anasema kwa familia mwingine koroni na bana bana pesa kata kama mwingine koroni na bana bana karansa asenda kita abantu kwa moto ni na ndio ndio brado kwa ndio brado karansa aba mura bana alipat bai brega adre karansa familia njuga mwezi familia mwako ngeni njuga mwezi kuna chini familia mkao hapa na ndio ndio familia familia ya mwingine keregi kushikira na hapo peke video mai gaujega familia naomba mkae pale tapata chukua na utulivu tukae na utulivu. My cousins, tukae na utulivu. Fungeni hiyo coffin. Tukae na utulivu. Ndage abantu bose bayikaranse watu wote wakae, wale ambao mko pale nyuma, unless mko team security, watu wote wakae chini. Abantu bose bayikaranse hizi ndio mbirani, unless mko kwa hata yao na abantu bagategerera abantu bokanda
katika orodha saba na utaendelea
Urarire Wakristo abanjwa tumaite ntunturia abaikira no asobozi kwa Nyasaye igatukirake egera turengereria amamo chaito yatuchikuru chisara chaito nya kubachikumuwenera Nyasaye tuitie ebebito nanchire samai saumanyanguru nasemore bamito nainche nasarire mono asokorengereria samangana asokora nubutakora naende nasoroira simario mutagatifu mwesiki abamalaika n'abatagatifu bonse nainwe abantu monsabera somonguru Nyasaye wito Nyasaye mubi byonsi atwabere aturusibe bito aturago chia subugima butakoera.
omonene Nyasaye twagwatĩire ng'ambi ya mono aseke wa kiumo waka Joakim Gechure oyo iga kwarangĩri gochagua asore korwaso obogima bwense yiga monene Nyasaye lero bamoikiria senka yaye nakobwa mono togosaba ng'onyako bokobaremia abayiga banyare ko bako sirerwa n'omwanchu obo monene Nyasaye otaramo na barabo chinga kichonsi monene digereria kono togochwikaransa sengenchuko ibwengana yao Kristo twakurangirie ochasegati yaito nakobwa mono otuorokererie ngerio ekiagera ntumaete ng'obogima bwaitu bwense iga nigo boro bwenge na intwe abanyene titumanyitiri tuko turakwe togosaba ng'otokonye na intu tunyare gonchoreria asamagima maito eri tunyara kuba tukugwenera na intuli tukerimo kere tukurara korwa sense yiga nakobwa mono tunyare kuba tukumanyete na inde tukuwanchete twasabira yonsi ekiagera Kristo oyoro Mungu roito Gracias, togotegerengana nabe omanene ate nabo manene atebire aseri tukerio mbate beiga ora oyo nere Nyasaye oito oyo nere twaganyire erinda nyare gototoria oyo nere omanene twakaganyire tiga togoke na gotenga ekiagera atarenteire ogotoreka ing'ana ya Nyasaye ogosoma kubanchira munayarigekwe n'omutagatifu Yohana Nyasaye aewe obonene Yohana egeseri kya gatano tosome omustari gwa 25 kuika omustari gwa 30 ekene nabatebirie ensango chere nabono nereo ebitondo biraigwe eriogi ry'omwana wa Nyasaye nabaria barariigwe nababe moyo nakibona tatare n'obogima ime yayo monyene nabo igo oire omwana koba n'obogima ime yayo monyene
omoiro kubwako okore ekina ekiagerere n'omwana omwanya bantu timokumia saya naki ensango ochere ekera abantu bonsi barasimbera ime baraiwe eriogi riaye na barabwo inabasoke bari bare gokora amaya ase okobokigwa kw'obogima na bari bare gokora amabe ase okobokigwa wekina. Incho monyene tinkonyara gokora kende gyonsi buna nkoigwa nabo nkogamba nekina kiane nigokere boronge ekiaera tindikorigia ogwancha kwane urende n'ogwancha gwa tata oyo ntomete. Evanchiri y'omonguru. Basi tumsifu Yesu Kristo milele na milele. Kwanza kabisa familia twagoteba pole asogosire umoibori. Umoibori no muntu bwenge incho mono asobogima bwaito. Umoibori ni gare ekiorokererie kenene asije familia. Igo tuwabaye pole nene asingi incho gosiria umoibori nantu kubasabira maya Nyasaye agendere ko bagakubasini botambe Nyasaye abamo na inu botambe ngano nyine chinga kechiga mogendere takoba nobo kendu obonge Nyasaye no aramo na inwe. Asili tukulia rero twekirio mo waka Joakim iga ase egetie keiga ne ngomwira nitore gochiari ase nka yaye then egere tunyare ko batoko geserera ase okogeserera aria ase nka yaye wikari tukulia ankyo ekero araeniwe ne asili tukeriga rero tokonyorwa na gotebwa amangana yaiga ngomonene otwariganirie ebintu ebirebiya unagosoma kwaito ogotangani kware goteba aiga sege tunwekeiga omonene otwariganirie ebintu ebiya ebintu ebinoru ebintu bichirine meseto otwariganirie edivai erengiya mono na sege tunwekeiga bari bakwariganirwa edivai erega mbaria bagokora ogwancha kwa Nyasaye bari bagokora ayaramaya asobogima bwabo bari bagotara asobotagatifu baria bakorera abanda mabera baria bagoika abamwabo anye asinge nchi yokuba konya asibiri byonse baganetie asobogima bwabo abaiga nabwo abaiga tokotebwanga bakwariganirwa ebintu ebiya na igasenge tunwekeiga omonene otworokiri na gotutebyanga asenge tunwekeiga ine mechando teko baororo ine asenge tunwekeiga marwaire tako baroro ine omogaka Joakim ase obogima bwaye ine tamanyete ngango cyo gukwarenga ase litukubona litukulia rero ine buna twamurekerega igase nka yaye tamanyete ngero manyene chinga kichiye konye cheikire ngawo kuwekeraiga kurende okunogwanja kwa Nyasaye ine naki asubogima bwaito nchamo naye tuyariganirie buya nasenga kiyega abakristo abakatoliki togotebanga nenga pia advent okuyarigania ayubo asubogima bwo ngakyora nyore kuyariganirie ine asenge nchoko mwanyera Kristo aso obugima bwao abange bayitoto ikaranze tegaiga ine nabeko nyare kanango na twikaranze tegaiga abange bayito ebintu mbiro tobokora ebitali ebiyaso obugima bwaito rero tobokure na gotebwanga tonchorerie aso obugima bwaito egere tunyare koba abana ba Nyasaye omonene ototebiringa narusigiye tuboge tubeta abantu baye ine amapuri tako baroro asense yetomenyete nense yemechando asense yetomenyete nense
ya makomu amange na kubwa mono no tutebiri to promise ringa nye kero tura ikase ke tuwa kiriye gechenu ine ntonyore ayara maya na ya abare bakonyora ya maya mbalia bare gokuru gwanja kwa Nyasaye. Tumsifu Yesu Kristo. Kai torigererio yumi musienero mubona ki Kristo aracha rero itukuria rero no gende iguru uriye lyango ngara igumubori uriye lyangara Kristo aracha rero iga no gende iguru no gendo chuku omonene na kwarigania soboroti buaye rero twachire ko twachira senge nchumo waka Joakim nero toretire gaiga amagi maito weikatunya ariko batoko moirera Nyasaye eme chando yeito to moirera Nyasaye na somo twarigani oka twarigani iye bodo tebiarenga nwaje kero kendo mugakore na etrete mechande menge kero kendo na etrete asama roire ekero na rego chana musiyomeli garia asomo chiyo hengaria na chitenkara musiyomelia nkanya na baita na zidisiko lakini arwarete agaicha seke ekanisa ase twarinde gosange jumuiya n'abakristo agacha ikaranso bategerera ingana ya Nyasaye ngona ko batebanga na nchite Nyasaye asobogi mabwaye na goitira asoko mwanje tasobogi mabwaye ine ntwegende tena kumanyanga amaene ngomuga koyoiga omonene bono obuchiye kumwarega n'ibintu birebya na goitira ase bintu birebya na sangete asama sakramento number 1 kwarega ni rwasobogi mabolibo gochigocha goikosange amona Kristo wetrase amasakramento omuhako yigaga sanga siri sakramento lya batismo omuhako yaga sanga siri sakramento lya Eucharistia agasanga siri sakramento lya nyuomo tatoriga ndio musiana mubona ki nonyo amete muriya nonyo mete tumsifu Yesu Kristo manyanga bande babe na bora nyoro monto kita kumina na toko nyoma nonyo beta se kanisa ile no sangete ngo ndo aliye kanisa wochia ngo sangore omobero Kristo ngo sangore mesa yo manene osino ikaranze tega igoro igabosa okatewa ngabona no chochigo igoro aralia igoro tiyo omonene otwarega niye binte byasa abantu bagia bakumusanga babocha asekelisia bakumusasima asencherere ngia. Tumsifu Yesu Kristo. Mugako yakanyoli sakramento lya matrimony akabwata niwa akaba nomongina oye bakabege ntetemo bakaba bakumukorera Nyasaye butambe asobogi mabwabo na huyu mama hawakuachana mahali popote hadi na jide sikali ya maene na wana nyota bai transfer mongino oli sikali mongino na walega bai transfer isko baganyetenga ngaki bagote baiga etoganyete tenenge hadi baro tinga tenenge yo baganyeta asobo gimabwabo egente kana no gwenta tein baiche asenya sai basange komoni takatifu omwali ye bakuruense barwo barebia mabona ke ko mugako yaga netie Nyasaye mutumukiri asaje ro gusanga yenga maya asobogi mabwaye ine omonyene bono muhirire abomba gotuna arabe kumuro choro inero muibodi omuntu nachiabore naki kumuro chororo oinere ni maitinga e family ni gwete boro lakini tete matebiga omonyene ekera amuire goteba ngaki ntaite lusie ntaite kogenda mataye ndusi chinyeni chiri se ndusi chibando chiri noka togoka ekiagera omonyene ande usitoko mubori bono omugako yiga Oyo monyene omotonge taka mubeka asense bono chire orusirie omwana ohe bono moirire achigotimoka na ashogotimoka kulia moirire ogotimoka ogotakatifu ogosemeri gwaito nchamo na aye ngorokyoko ngoringa na inche perenda akwe ngai ndanyare koba ngai nda atoke tinde
Nkinda abekingo kora na ragina nyona kori aramaya nda nyar ko mo Kenya sai asomo gimobo menye ta sense yiga na ikaren kurworo na raginda abe nda tebe nga I've counted myself now. Wacha niende nipumzike. Mondate ninagotebi na naki weekend yari gani ase weekend tato bi yari gani ngo kuore tara gotebi na bi yari gani ngo kuore nkyo gora nkyo chora korega wakro suta to mate nkyo chora kore umuntu agotebi ngabono ngo kuore otebi ngabono ngo kuore nkyo ra kore opo yari gani chinchira gete abange be karanstega agoteba ngapa ndari geriya obo besa buri bwa nyabe gete bengi akore ko chiabu undatebe ngapa ndango nyuboremo ndagere nyigote lakini ebidio sipine bienseyega umetegeneza maisha yako kivipi na Mwenyezi Mungu. Nona yeke ora atebe ngangu kuore bona iga ora atebe nga ama ene nimefanya kazi nzuri wacha nipumzike. Lero tuwatebe wenga omo neno utwarika ne ibintu biye netera gutwarika ni ibintu biye ne nintu abaiga twarika ni ibintu biye naende togotebe gwaiga ona makora itawo nchorerie tunyare ko abantu abaya ine ekare to wika sege tumakerikyo kyomo nene onyorenga ntunyare tenga onyorenga twakori ali aramaya ali Nyasaye aganetie egere tuchimotimoka na itwase oburuti bwa Nyasaye. Nabono nereo ekere bitondo bila iweli ogiri omwana Nyasaye inga nabali baraliwe nababe moyo mbara byaba iga twigure ebitondo biga mbara byaba bayiweli ogiri omwana Nyasaye inga nabali banyare ko bamoyo mbali abarenge gokora gwancho kuya bali ba musemere ti Nyasaye bali ba soeta bakabatiswa bali ba onchoreta abange buna togo someke tabu kia ekitabu ya Daniel 12 yango kaisatu kego to tebyanga amaene engatiyo moyo ebinte bibitatu mbirole kaneoro. Number 1 nteke tangani amakwenya agartaki naro engatiyo moyo Daniel dabaga to tebyego. Number 1 amakwenya agartaki naro. Number 2 again to get kamere there is judgment. Number 3 ese ebu ko ya Daniel ego to tebyanga again to get tongirikeke ego to tebyege tangani amakweli. Number 2 judgment. Number 3 aba Kristo baminto okugambiwa nogo chayi aba Kristo baminto amanyari tukuri liyo mwaje karolira ike aye amona inche ntonya arekoba tokoirwa ekaro twakure na kyobwa amatebwa obura kare tobure ayamo na Nyasaye ine kero chikugambi wali tukuri liyo mwaje onya arekoba okobe kwase asagiya otumuke amona moreno nekere wakure parua sega tiense yega kwachire nekere kwachire ine oko genda kuri kwagenda biya wako biya abo ko bukori abane ngote na turi totenga se esandu kweyega nikege togotenga yana kumwakiro kwai na gotabanga ki timuka somorembe mpendwa lala salama ima tenga kero tokukora yango tinna turi totebe iko mpendwa timuka somore ulale salama. Lakini aba Kristo barambe karango atoro kwa sinini gaki asinini kuni asinini tere montate gerre tu kwa kanto ke asasinini